Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Seger banget ini es. Wah, owner si apa yang lagi minum es ah? Minta ah gua ah. Wah, si Abi ono. Minta es pasti dia mah. Gua habisin mah esnya nih. Hah, habis dah. Lah, esnya habis. Busut dah, baru gua minta gua. Telat lo, orang mah dari tadi. Bilang aja lu pelit loh.